Emilia Pérez. Y primera en la categoría de España, Isabel Carreiro, de los equipos jóvenes.